ปรุงหอมดีเลยว้าทำไมเนี่ยโอ้เนี่ยมูเตียนอ่ะโอ้ยมาปูมาแล้วของกันแล้วโอ้โหมาดีมั้ยมาสามต้องมั้ยมาทำได้ดีนะมาตามแปรให้มาเนี่ยไอ้ที่ฮึฮึฮึว้าวโอ้ยจอยมาวุ้ยโอ้ยชมแอมจอยมาน้ำฟองเนี่ยมากันตบกี่ร้านโอ้ยโอ้ my god ว้าเนี่ยอ๋อจะมาฟองจะมาขนาดนี้ซะนะwah kang ni searah baik baik dak trok dia iya iya wah eh wah ini titir ah wah ceram ni ya wah tak ada cuma kangnya temu coy mau ah war mau oh my god mau wah mau wah mau ah mana cengaknya kita hom hom ah kip coy mau ah malam makan top top mau ah pung mau pinar ya ni ah mau pung ke hom malam thom thom lah trời màu à em màu à màu này à ua đồ câu à màu à đó nè bố mẹ làm gì đi thật nhưng con đâu cũng ngồi đồng nhà đồ này rồi này đặt cái trọ ra u màu à trời màu à lo lo trời màu à lo lo trời mà cũng nhớ wah malam aku dapur ini rumah temhub sengahnya em cuma ya nah dok jangan makan nuku dok dah mà nó ở mơ nó cái chứ sắt phải miên tiếp miên tiếp ơi đọc có à mà mơ kia nó tới tiếp nó đi mà nó mà trọ à qua bên này cơ ba rồi tới xe với nhau